Ela ausi. Bophelo bo teng. Ka nnete bophelo bo teng. Ke tshwere di-results tsa hao mona. Eric. Ka nnete attendance ya hao e ntle haholo. E ntle haholo. O ska makala ho sana ho sampona ho se. I will be on leave for 3 days. Don't worry. You will be discharged. O sana le wena. O tla tsama ke se wa qetela. Ke tsebile o tlo thaba. Ya ke holwe. Ka nnete bophelo bo teng. Monna ka o tlo thaba. Ka nnete ke a leboha. Ke a leboha. Ipabala. E go di se tsona teng tse mo ntse. Okay, how now what's happening? So, kita ada setelah hubungan tulis curang di fela, so baby. Ya wan. Nala wana nahan. Okay. All right. Umang. Ule. Emma. Hey. Ule. Emma. Ako ba? Anong mana mo? Bon, on va aller. Attends, il adore quand même. Ke motho ana santse a fodi. Ena santse ke mo discharge. Ai. Kyo. Bana ba? Ha o mfowethu. Iyo. Ai. Where's that?
etsa o tlameha ho phomotsa meya ya bona ka kgotso qala hona jwale hobane mosadi wa hao o tlo latela ha ke utlwe ho hana bua ka empa jwale mo buang ka mosadi ya ka o le ka o ntsosa lefa lena leo qetang ho le fumana mongalo o sakile a bolaya mme o tla tswela pele ho bolaya ha fela ditopo tsa lapa la se fumana tswalle ya hao ya shwa mosadi wa hao o tlo latela wena o tla ba wa qetela ha fela o sa mmamele seo ke o bolella sona le nna bophelo ba ka botsietsi tshoma ha re kopane mona ka sola o tla o le mong tshwa ntlong eo dulang ho yona ho na le selepe se thatetsweng ka terata e hlabang o se tjhese o be o hlohloga legole matsohong a hao ke tlile mona hobane o itse mosadi ya ka nna shwa ke sona se mpileng kwa ke ne ke le teng ha baholo ba hao ba rera hore morena a bolawe bana re hlotse mme wa bona ka neng mme wa bona o ne a ile a hlokahala matsatsi a mararo ka moranyeo eo e se le dilemo tse robedi jwale moo mo dulang ho na le motho a lafuwa boikarabelo a fumana a shwele a ipolaile ke kena jwang ditabeng tsena kaofela ntlo ena ke fuwe ke bo malome ba sainne dipampiri ha ona le moo madi a tshwileng teng ha ke utlwe hona ke kena kae hape o mang wena ke motho fela ya neng a tseba mofuta tawa haholo Dada Letso, ke kopa thuso ya hao. Mme? Ba qetile kaofela. Lenda ke tlo qeta ka wena tsatsing le
ntse ke bua le wena ke re na monna wa ka o kae o mang wena kapa mo kitikiti a o se ke a o kopa hla motho wa modimo kopa o mpolele na o kae Tefo oh fine lo tshebela ena ebe ke me le kwanya etsalang hona o kae mosadi ana dutse mo Tefo he batho and wena hey Emma king I'll see Emma se motho wa modimo king puta Emma ke bua king Tefo